yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, indlela manje abantu abangasaliceliyo ngayo uncedo these days bayalidimanda fondini. Umuntu bawuze kuwe nengxaki automatically funeka umncedile. iWeske wangathi unale popularity nyana yaba Facebook, wonke umuntu ucinga vamba awunemali ende uyisolution yengxaki zakhe. Zonke ke nezingxaki soloko zinida imali. uMoshe wathi no, waphakamile uzenze celebrity uyaspita. Funeka uhleli nje ngokune-explanation ready to counter eza-sad stories zabo. Kubi ngakum ndaqathukela ngamavili ngondibuye e-Eastern Cape, ndamiswa eBeaufort West ndabhataliswa i-warrants, kanti ndisenebhalansi engazange ndiyibhatali ye-school fees somntana sa-last year. Akukho enough uvese ukuthi andinayo. iWes umuntu ophangelayo fondini one-safety net yesalari azoxakekela kumahlalela. Uthi mandiyithathe phi mna fondini ndixhomekeke kwezi zikipa zinobuso bam ungasoze uzithenge wena kuqala. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Umuntu makathathe i-payslip ne-ID ahambe udibanisa ugqongo ne-countera ka-African Bank. Imali yona andinayo nam and andikazi uba nayo. Sendiphendula ifoni mos these days mna uthi usithi hi Thobbs unjani, bendisithi ngeba ndiyaphila ngaphandle nje kwemali lingekhoyo. Iyibone nje zisuka naba engathi ndihambe rongo kwesi sinanqi.